Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ ди гуапэу фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ хэкум иджыри зэ докӏуэ. Ди хьэщӏэр Майкъуапэ къалэм щыпсэу ди шыпхъу лъапӏэр Дер Абир. Ар къыдэгъэблэгъэнущ. Япэ къэдгъэцӏыхуну дыхуейт. Абир езыр адыгэ вокалист, уэрэджыӏакӏуэщ. Майкъуапэм щыпсэу ди шыпхъу лӏарати, ара къэдгъэцӏыхуну дыхуейщ. Ныщхьэбэ араси мы нэтыным къыдогъэблагъэ. Абир, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Нарт. Си гуапэ хъуащ. Упсэу, Тхьэ зэхуэхъу, ӏейуэ сэри си гуапэ хъуа, ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ интервью къыдгъэблэгъэну ӏейуэ ди гуапэщ. Араси, ауэ ди нэтыным япэм жытӏэну дыхуейщ, мы нэтыныр Фейсбукымкӏэ къыщыдогъэкӏуэкӏ, прямой эфир, мо занщӏэ эфиркӏэ. Араси, упщӏэ фиӏэмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыдей лъабжьэм деж къэфтхи, уи упщӏэхэри деплъынщ. Нтӏэ, Абир, уи биографием деж щӏэддзэнт, къыджепӏэтэмэ, хэтхэ уащыщ, дэнэ ущыщ, укъыщалъхуа щӏыпӏэри, къыщалъхуа къэралым къыджепӏэтэмэ ӏейуэ ди Си цӏэр Абир, си лъакъуацӏэр Дер. Дерхэ сащыщ, си адыгэ лъакъуацӏэр. Си адэ Фикрэт Дер и цӏэ. Нтӏэ, уэ къызгурыӏуамкэ, къыщалъхуа щӏыпӏэр къэралыр Сириеращ, Дамаск къалэм къыщалъхуащ. Ае, ае, Сирием сыкъыщалъхуа, Сириеми сыщыпсэуа, илъэсипщӏ хъуауэ Майкоп сыкъэкӏуэжа. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абыми Дамаск къалэм еджапӏэ, школ еджапӏэри къыщыбухащ, ара? Ара, ара. Дамаскым си еджапӏэри къэзуха, университетри къэзуха. Илъэсищ гуэрэкӏэ ӏуэху щысщӏэри модэ, итӏанэ хэкум къэдгъэзэжа. Илъэсипщӏ узыщӏэӏэбэжмэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абы щыгъуи школ еджапӏэм къыщыбухам нэужь, щӏэращӏэ гъуазджэ колледжым ущӏэтӏысхьащ, абыми ущеджащ. Ауэ сыт хуэдэ ӏэнатӏэ къыхэпхар? Сэ си ӏэнатӏэуэ сэ къэзуха университет график дизайнер къэзуха. Абдежми Сириеми илъэсищкӏэ егъэжакӏуэу ӏуэху сщӏа официально модэ колледжхэ пщащэхэ езыгъаджэхэт. Нтӏэ, школым, колледжым къыщыбухам, университетым къыщыбухам нэужь, занщӏэу лэжьыгъэм хыхьа егъэджакӏуэу? Нэхъапэ унагъуэ сиӏэ хъури, щӏалэ цӏыкӏу, япэрей щӏалэ цӏыкӏу Сирием къэслъхури, къыздэсшэри си сабийр цӏыкӏуу илъэсиплӏ гуэрэ и ныбжьат къыщыдгъэзэжатэ мыбдей. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ уэ унэ, яни бын унагъуэу хэтти, итӏанэ лэжьыгъэри къыщӏэбдзар, ара? Ае, сэри си щхьэгъусэри си сабийри къэдгъэзэжа мыбдей. Майкъуапэм дэс. Нтӏэ, адэкӏи сыноупщӏэнут, уэ жыпӏащ мо дизайнер ӏэнатӏэм ущеджащ. Ар дауэ къыхэпха зэрыхъуар? Уигу ирихьу къыхэпхауэра хьэмэрэ дапхуэдэу хъуа? Сэ сызэрыцӏыкӏурэ сэ сигу ирихьт музыкэхэ, уэрэд къэӏуэныр, сурэт щӏынхэр. Ахуэдэу сэ сигу ирихьти, ае, сэ ар къэзухынум щхьэкӏэ зыгуэрэхэ зэзгъащӏэурэ, зэзгъащӏэурэ зызгъэхьэзырри а университетым сэ сщӏыхьа. Сыхуейуэ къыхэсха икӏи ӏуэхуу сщӏари Сирием сэ сыхуейуэ къыхэсха а ӏуэхур. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уэрэд жыӏэным сыт щыгъуэ уи дыхьэхауэ зэрыщӏэбдзар? Уэрэд жыӏэныр япэрей дыдэ зэман куэд текӏа ар. Ар апхуэдэу уиӏэу, ар Тхьэм къыпхелъхьэ, ауэ уэ уи унагъуэри а ӏуэхур нэхъ егъэтэрэзыр. Сэ сэрэ си шыпхъухэмрэ дыщыцӏыкӏуатэм, дыщигъэжеижынутэм си анэ жэщым адыгэ уэрэдхэр къыджиӏэхэт. Итӏанэ си адэ пшынауэти, пшынэи къытхуищэхуауэ пшынэ диӏэт унэм. Хэкуми зэ къэкӏуати, дискхэр къытхуихьахэт, адыгэ макъамэхэр, адыгэ уэрэдхэр тету. Дэ ди унагъуэкӏэ ахэм жэщи махуи арат дызэдэӏутэр, адыгэ уэрэдхэр. И цӏыхум апхуэдэу езым Тхьэм къыхилъхьауэ, и едэӏу зэпытурэ, зэпытурэ, итӏанэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ мо тӏэкӏу ин дыщыхъум, Адыгэ Хасэм ди адэ дища. Адыгэ Хасэм концертхэр ящӏ бирамхэми, кӏуэ адыгэ лъэпкъым щыгъуэ махуэ, адыгэ биракъ махуэхэм, апхуэдэ уакъытхэм концертхэр ящӏти, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ сыщыцӏыкӏуатэм а концертхэм сыхэлажьэт сэ. Икӏи адыгэ къафэми ансамблми дыхыхьа, дыкъафэт, итӏанэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм дыкӏуэу къедгъэжьа. Фестивалхэми сэ сыхэлэжьа Адыгэ Хасэм и цӏэкӏэ, Сирие Адыгэ Хасэм. Абдежми Иорданиеми дыкъэкӏуа, Сириеми жылэхэми дыкӏуа, Турциеми сыкӏуа, Кавказми тӏорэ Майкъуап адыгэ уэрэдым япэрей фестивалымрэ етӏуанэрей фестивалымрэ сыкъакӏуэри Сирие Адыгэ Хасэм и цӏэкӏэ сыхэлэжьа. Абы къикӏыр сэ къыжысӏэ дызэрыцӏыкӏурэ дэ ди унагъуэкӏэ апхуэдэу дагъэса адыгэбзэмрэ адыгэ макъамэ, адыгэ хабзэ. Апхуэдэу адыгэ унагъуэ дыдэу дыщытащи, ди псэм хыхьа. Уэ бощӏэ, уэ нэгъуэщӏ къэралыгъуэ ущопсэущи, бо ар сэ си анэ си адэхэм уасэ дыдэ яхузощӏ нэгъуэщӏ къэралыгъуэ уэ ущыпсэумэ, хамэ хэгъэгум апхуэдэу хьэлъэ уи бынхэр уи бзэ ябгъэцӏыхуну. Псалъэм папщӏэ, школми, садикми, дэнэ кӏуэхэми нэгъуэщӏыбзэ зэрыпсалъэхэр. Ауэ хьэлъэ дыдэ уэ унэм уису, уи быныр къызэрыдыхьэжу а бзэмрэ а хабзэмрэ пхъумэну, ар лъапӏэ дыдэу сэ си анэ си адэхэр Тхьэ ягъэпсэу яжызоӏэ, сызэрагъэщӏар. Ари упщӏэ сиӏэт, ауэ мо къыжыпӏащ, yani адыгэбзэр унагъуэкӏэ зэбгъэщӏауэра хьэмэрэ yani хасэхэм я Ае. Ауэ yani къыжыпӏащ, нтӏэ унагъуэм. Жа. Ае. Адыгэбзэр нэхъапэ дыщыцӏыкӏуатэм, егъэджапӏэм дыщыкӏуэм арапыбзэ, Сирием арапыбзэкӏэ щопсалъэхэри, арапыбзэ тэрэзу тцӏыхутэкъым. Школым дыщыкӏуэм тӏэкӏу-тӏэкӏурэ зэдгъэщӏа. Ауэ итӏанэ си адэ хэкум къыщыкӏуатэм, а зэманым тхылъ гуэрэхэр адыгэ тхы хьэрфхэр зэбгъэщӏэным щхьэкӏэ тхэныр ахэр къытхуздихьахэ. Джыпсту мис а тхылъхэр сэ си сабийуэм деж щеджэм, ахэр иджы школхэм ярагъэцӏыху. Сэ апхуэдэхэр адрей зэманым къытхуздихьри, кӏуэ дигъэлъэгъуа зэрытхэну, итӏанэ сэр-сэру ирезгъэкъужри, кӏуэ сэри зыгуэрхэр хэкум къакӏуэмэ яжесӏэу къысхуздахьу тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зэдгъэцӏыхуа. Сэ сыкъыщыкӏуатэм мыдей сыпсэлъэфт си бзэкӏэ, и итӏанэ сытхэфу сыкъэкӏуа. Гъэщӏэгъуэнщ, ари гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, зы пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуэнт уи уэрэдхэм щыщ, итӏанэ интервьюм къэдгъэзэжынщ. Мгм. Уи Ари уэрэд мис фестивалхэм ухэтауэ щытащ, Сирием ущыпсэу, ара? Щыпсэуа Ай, зэманым. мис мы уэрэдыр, мис мы уэрэды япэрей фестивалы Майкъуапэ щащӏатэм сыкъакӏуэри къыжысӏа. Мыр уэрэдыжьху Сирием ныбжь зиӏэхэм ахэр къыжаӏэу, къыжаӏэу къаугъуеижаху дискым тету щыӏэхэти, псалъэхэр тхыхэри зэдгъэцӏыхуа, ахуэдэу къыжаӏэт пшынэ имыгъусэу, усэм хуэдэу зыгуэрхэм къадэхъуауэ сысту ятххэти уэрэдху къыжаӏэхэт. А фестивалым хуеяхэт япэрей дыдэу хамэ хэгъэгум адыгэ уэрэдыжьхэр псори къагъуеижыну, хэкум къахьыжынху хуеяхэти, уэрэдыжь защӏэхэт а фестивалым узыхэлэжьэн хуеятэри, къыжысӏа а уэрэдыр. Ар япэ дыдэу лъэбакъуэ схуэхъуа сэ си хэкужьыр сыкъакӏуэу слъагъуну. Дахэщ. Ари уэрэд жьыс, уэрэд дахэщ. Адэкӏэ сынопщӏэну сыхуейт, хэт удэӏэпыкъуа, хэт мо уэ уэрэд жыпӏэну ущӏэддзам щыгъуэ, хэт уи дэӏэпыкъу зэрыхъуар? Унагъуэм, яни уэрэд жаӏэу щытауэ пӏэрэ, хьэмэрэ макъамэ еуэу уэрэд зэбгъэщӏауэ щытауэ пӏэрэ? Дапхуэдэу хъуа? Нэхъапэ си унагъуэкӏэ къыбжесӏа пшынэ диӏэти, сэ тӏэкӏуи, ну, пшынэм сыкъоуэф сэ. Пшынэр къасщтэти, уэрэдхэр къыжысӏэт макъамэм щхьэкӏэ. Итӏанэ Адыгэ Хасэм дыкӏуэу щедгъажьэм, ди ныбжьэгъу щӏалэгъуалэхэр щыӏэхэт, ахэр пшынэм къеуэху, ансамбль цӏыкӏу тщӏыгъат, езыхэр пшынэм къеуэху, и сэ уэрэд къыжысӏэт. Репетицэхэр тщӏыуэ, тщӏыуэ едгъажьэри тӏэкӏу-тӏэкӏуу, итӏанэ мо тӏэкӏу ансамбль тӏэкӏу профессиональну къыжысӏэну сыхуейкъым. Псалъэм папщӏэ, пари еджакъым, дэ къеуэхэтэри сэр хуэдэу адыгэ макъамэ ягу ирихьти къеуэфхэт Тхьэм къахилъхьауэ. Ауэ зыгуэрэ еджауэ щыӏатэкъыми, ахуэдэу едгъэжьа. Адэкӏи сынопщӏынут уэ иджыпсту мис Майкъуапэ къалэм ущыпсэу, бынунагъуэ уиӏэу мы къалэм дэс сэ сыщыпсэу. Илъэс дапщэ хъуа? Илъэсипщӏ хъуа. Ар дауэ къыхэпха зэрыхъуар Майкъуапэ къэбгъэзэжыну? Майкъуапэ япэ дыдэ къыбжесӏа сэ япэрей лъэбакъуэр, япэрей фестивалым сыкъыщыкӏуэгъатэм Майкъуап дыкъыздэкӏуэгъатэр. Абдежым сигу ирихьа лъэщу къалэри, цӏыхухэри, сэ си жылэри Дерхьэблэ и цӏэ. Ари Майкоп пэжыжьэкъым, Республикэ Адыгейм щыщ ари. Итӏанэ сэ си щхьэгъусэ еджа къиухаи Майкоп щеджати, езыри ецӏыху мы хэгъэгу, зэгъусэу дэ тедубыдэри къыхэтха Майкоп къэдгъэзэжын. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ иджы зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэн уэ уи уэрэдхэм щыщ, итӏанэ. Упсэу, ари дахэщ, уэрэд дахэ жыпӏащ. Ар сыт щыгъуэрат? Ар къагъэзэжыгъэхэм я махуэм концертышхуэ ящӏыр илъэс къэс хэкум къэзыгъэзэжахэм щхьэкӏэ. Мис абдежми Иорданием щыщу сэлам ясхыну сыхуей Саид Бэзокъуэ. Лъэщу си гуапэ хъуа апхуэдэ цӏыху нэӏуасэ зэрысхуэхъуар. Мис абдежым къэкӏуахэт Иорданием щыщху концертми хэлэжьахэ, зыгуэрэхэр къагъэзэжаху. Тэмэм, ари сэлам етхыжынщ. Адэкӏи ди нэтыным еплъхэм сэлам къыуахыжащ. Бурхьэтдин, Бурхьэнэтдин Бозюрк сэлам хащ. Тамбидыр уи дэлъху, ари сэлам етхыжынщ. Уалейкум сэлам. Сэбахь Цей, сэлам хуабэ. Марзетэ фӏыуэ. Турхьэни сэлам къыуихыжащ. Фӏыуэ. Дэнэф Светланэ къыпхихащ. Яшар Акылык, ари Лануш Ури сэлам къыуихыжащ. Апхуэдэу. Си гуапэ хъуащ. Римэ Дайма. Нтӏэ, упщӏэ фиӏэми, мыбдеж лъабжьэм деж къэфтхи, фи упщӏэхэри дептынщ. Адэкӏэ сынопщӏэну сыхуейт, уэ иджыпсту ансамбль, мис Ислъэмей ансамбль ухэтщ. Ар и таурыхъыр къыджепӏэтэмэ, дауэ ухыхьа мы ансамблым, ди гуапэ хъунт. Мыр я нэхъ ӏуэху дахэу сыкъэпсэлъэнумэ, Ислъэмейм щхьэкӏэ зэман куэд си щыщӏэгъэ. Ар сытым щхьэкӏэ? Ар сэ мы дунейм зыгуэрэ сыхуеятэмэ, сигу илъу сызыхуей зэпытатэр мы ансамблым и гъусэу уэрэд къыжысӏэн. Зэйми си щхьэ къихьатэкъым сыкъыхахьу сахэтыну, мис сылажьэу иджыпсту хуэдэу. Просто сэ жысӏэт, зэ зы зэман гуэрэм мы ансамблыр къакӏуэу пӏэрэ, я гъусэу зы концерт гуэрэм сыхэлэжьэну е зы фестиваль гуэрэм сыкӏуэу сыхэлэжьэну жысӏэти сегущыпст. Итӏанэ псори зэблэхъуа япэрей фестивалым сыкъыщыкӏуэм Нэхае Аслан ансамбль Ислъэмейм и тхьэматэр си макъыр щызэхихым а уэрэдыжьхэри къыжысӏэу, абде иджыри еджапӏэр къэзыухатэкъыми, къызжиӏа, зэуэ къызжиӏа, уемыджами къэгъэзэжи къакӏуи ди ансамблым ухэзгъэхьэну къызжиӏа. Абдей щегъэжьауэ сэ сигу ислъхьэжри згъэзэжа, сигу илъу къызэрызгъэзэжыну зы махуэ гуэрэм а ансамблым сыхыхьэнум щхьэкӏэ. Абы иужь илъэсищкӏэ аргуэру фестивалым дыкъэкӏуэжри сыхэлэжьа икӏи Ислъэмейхэ кӏуэн тӏэкӏу нэхъ дэгъуу къасщӏэхъуахэ я уэрэдхэри, сыщыкӏуэжым япэрей дыдэ дискхэр здэсхьри, я уэрэдхэми седэӏуу зэзгъэцӏыхуахэ. Итӏанэ тедубыдэри, абдежым къыщыдгъэзэжым, сэрэ си щхьэгъусэмрэ си унагъуэмрэ 1 август жыхуаӏэ къагъэзэжыгъэхэм я махуэу мис иджыпсту къэбгъэлъэгъуам уэрэд къыжысӏэну щытти, абде Ислъэмейм филармонием щыӏэхэти я репетицэ сыкӏуэри сэ я дей сыщӏыхьа, къызэрызгъэзэжар, сызэрыхуейр, иджыри къысхуейхэмэ сызэрыхыхьэну сызэрыхуейр. Итӏанэ Аслан Нихай къеблагъэ жиӏэри, езыри Санят Рашидовнэ и солисту диӏэр Сусанэ, Шамсудин Къумыкъу Казбек Шымырзэ, псори псори си унагъуэм хуэдэу къеблэгъэж жаӏэри, фӏыуэ сыкъалъагъуу Си унагъуэм хуэдэу салъыту сыкъыхыхьа мы ансамблым. Абдежым си ани, си ади, си унагъуи пари си гъусэу къигъэзэжатэкъым, си закъуэу щытат. Ислъэмейр си унагъуэм хуэдэу сыкърагъэблэгъа. Нтӏэ, псоми сэлам гуапэ етхыжынут Ислъэмей гупым, ди къуэш и цӏэ жыпӏахэм псоми сэлам гуапэ етхыжынщ. Мы гъэм Согугъэмкэ илъэс 30 хуэдэу ансамблым ирикӏуащ, абыми дынохъуэхъу. Нэхае Аслани. Тхьэуегъэпсэу. Нтӏэ, адэкӏи мо зы упщӏэ сиӏэт абым теухуауэ. Уэ макъамэ вокалист, уэ вокалист, ара? Ауэ ар зэбгъэщӏаӏым, яни университетми, колледжми, школми ар зэбгъэщӏауэ ухыхьэу щытаӏым. Дэнэ зэбгъэщӏа мы ӏэщӏагъэр? Седжакъым, пэж ар зэзгъэщӏа Ислъэмейм. Сэркӏэ зэрыслъагъумкӏэ иджы мы Ислъэмейм зэзгъэщӏахэр сэ щыӏэкъым. Дэнэ уеджами, а сэ сагъэлъэгъуауэ сагъэцӏыхуахэр дэнэми зэбгъэцӏыхуфынэкъым. Псалъэм папщӏэ сыт? Дэ къыжытӏэхэ адыгэ уэрэдхэ. Адыгэбзэ. Адыгэбзэр дэгъуэу пӏулъын хуей. Адыгэбзэр къабзэ. Адыгэ макъамэхэр адрэ макъамэхэм хуэдэкъым. Нэгъуэщӏ ритмы иӏэ, нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэхэ щыӏэхэ. Ар колледжми, университетми дэнэми уагъэлъэгъуфынэкъым. Сэ бзэ сцӏыхуу сыкъэкӏуа, ауэ акцент иӏэу сыкъэкӏуат. Хамэ хэгъэгу дыздыщыпсэухэм я бзэхэр къыттехьэт, арапыбзэхэри хэзгъэхьэт. Сэри хэт къигъэзэжми, япэ дыдэ апхуэдэу мэхъу. Ислъэмеймкӏэ сэ си бзэри нэгъуэщӏ хъуа, псалъэ куэд сымыцӏыхухэуи сагъэцӏыхуа, тэрэзу сыпсэлъэну. Иджыпсту нэгъунэ сыхоукъуэ, сэри схуагъэтэрэз, репетицэхэри дощӏ. Итӏанэ сэ щхьэхуэу къыздэлэжьахэ. Сыкъагъанэти, седжакъыми, адрей еджахэм хуэдэу сагъэцӏыхут сэ. Распевкэхэ, пианинэм къеуэху, макъы къыздикӏын хуейр, дахуэдэу нотӏыхэ зыр лъагэ, зыр лъахъшэ, мыр баритон, мыр сопрано. Ахэр псори Ислъэмейм зэзгъэцӏыхуахэ сэ. Фӏы дыдэ, хъарзынэ дыдэщ ар. Адэкӏи ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ къытхауэ щытщ. Азэ Агоева. Мыр си Псалъэ куэд ныбжьэгъу итхащ. Ар Ислъэмейм хэт. ари сэлам етхыжынщ. Ауэ ди жагъуэси псалъэ итха куэдси мыбдеж къикӏым. Ауэ дауэ къыщӏэкӏынщ. Абир бзылъхугъэ дахэ, ди адыгэ лъэпкъ къигъэдахэ. Упсэу. Адэкӏи псалъэ куэд итхащи, ар къигъэлъагъуэм иджыпсту ди жагъуэс. Ауэ мытӏанэ уеплъынщ, тхьэмжэм жэуап ептынщ. Адэкӏи Мэсуд Озюрек, сыту дахэ, гуауэ адыгэбзэ уэпсалъэрэ фӏыщӏэ хуозыщӏ. Беслани ари сэлам къыуихыжащ, арапыбзэми Уалейкум къитхащ, сэлам. Фатимэ Къумыкъу سلامي إليك نرفع راسك رأسنا به فيك بصوت بصفاء Тхьэуегъэпсэу. المقام. أديبزة أريببزري تركبزر بصوري قاتكوشت الدج عليك تحم صفاك نح نخ تاغو يس هبير كدويتكا. أدكي زبط شوغة قد غثاغونت ورد همشش لمي أنسامبل مكتو شوغة شاس أري قد غثاغونسي انطانا دينتين قد غد. Мис ар пэчыгъуэщ. Илъэс блэкӏам эфир ансамбль Ислъэмей ансамблым и гъусэу зы эфир щедгъэкӏуэкӏуат Адыгэ ТВ-м пандемием щыгъуэ. Ари щӏыхьышхуэ дощӏ ансамблми фэри зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ, концертым къевгъэблэгъам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэ хъуат, къазэрыхуэхъуа. Адэкӏи зы упщӏэ сиӏэт абым теухуауэ. Мо ансамбль, Ислъэмей ансамблым хэту сыт хуэдэ хэщӏыхьыныгъэ къыпхуилъхьар? Къысхилъхьар ар къызгурыӏуа, джыпсту джы ар къызгурыӏуа дэгъуу. Ансамбль Ислъэмейр ауэ сытми адыгэ уэрэдхэ, адыгэ макъамэхэ къыжаӏэу къеуэху щыткъым. Адыгэ ансамблыр ар дэ ди ӏуэху абы нэхъри куэдкӏэ нэхъ хьэлъэ. Ансамбль Ислъэмейм къигъэлъагъуэ иджы и ӏуэху пэжыпэр адыгэбзэмрэ, адыгэбзэ пэжыпэмрэ, адыгэ хабзэмрэ, адыгэ историемрэ къиухъумэну, къигъэнэну ара ӏуэху иджы ансамбль Ислъэмеймкӏэ. Сэ сэркӏэ сэ ара слъагъур. А уэрэдыжьхэ псори дэ ди ансамблым къыжытӏэхэр щхьэж мы уэрэдхэм ящыщу историе гуэрэ иӏэ. Нарт уэрэдхэр, быслъымэн уэрэдхэр щыӏэхэ, зауэм теухуауэ щыгъуэ махуэм щхьэкӏэ. Абы къикӏыр дэ ауэ сытми уэрэд къыжытӏэкъым. Дэ цӏыхухэм ягу къыдогъэкӏыж зэпыт. Адыгэ таурыхъым, адыгэ лъэпкъым къехъулӏахэ псори. Гукъеуэ закъуэӏым икӏи къыдогъэлъагъуэ уэрэдхэ диӏэ хьэнцыргуащэ уэрэдхэ япэрей зэману уэшх кърагъэшхынум щхьэкӏэ абдей историе дахэху, хабзэ дахэху адыгэхэм яӏэхэтэр. Ахэр сабийхэм ящӏэкъым. Дэ мис сэ сцӏыхуахэтэкъым ар. Дэ ди зэманым тцӏыхуакъым. Мис ахэр иджы дэ къыжыдоӏэхэри ягу къыдогъэкӏыжхэ сабийхэми зэхах. Итӏанэ уэрэдхэ дэ адыгэбзэу къызэрыжытӏэ уэрэдхэ адыгэбзэ къабзэкӏэ адыгэ псалъэжьхэ хэтхэ. А псалъэжьхэри цӏыхухэм ящыгъупщэжахэ. Абы щхьэкӏэ сэ солъытэ ансамбль Ислъэмей адыгэ лъэпкъымрэ адыгэбзэмрэ къеухъумэ. ӏуэху хьэлъэ дыдэ и уасэ дыдэ хузощӏ сэ а ӏуэху дэ тщӏэр ди ансамблымкӏэ. Пэж, пэж дыдэщ ари акъри апхуэдэу тхьэхуэхъу псоми ар лэжьыгъэ дахэщ, лэжьыгъэ фӏыщ ди адыгэ культурэм къаӏэту щытси, псоми щӏыхьышхуэ идощӏ. Адэкӏи Алдыжь Алик итхар Ислъэмейр фӏы дыдэу тлъагъу ансамблщ. Нтӏэ, псоми дэнэ щыӏэ адыгэхэр я щхьэр къаӏэту йоплъэ. Тхьэм фигъэпсэу. Нтӏэ, зы пычыгъуи къэдгъэлъагъунт уи уэрэдхэм щыщ, Истамбылакӏуэ, итӏанэ абы иужь къэдгъэзэж. Упсэу, упсэу, ар и уэрэд дахэ дыдэс. Истамбылакӏуэ уэрэдщ, ауэ и макъамэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ, и жыӏэныр тӏэкӏу нэгъуэщӏ. Ар и таурыхъыр къыджепӏэтэмэ, дауэ хъуа мы уэрэдыр? Хэт? Мыр мы уэрэдыр сэ щхьэхуу мы уэрэдыр фӏыуэ солъагъур. Ар загъуэри кӏуэ сэ дахуэдэу къызэрыбжесӏэну. Адыгэ лъэпкъым иӏэ гуфӏэгъуи щыгъуи иӏэ. Ауэ мис мы уэрэдым мис мыхуэдэхэр, ар цӏыхухэм щыгъупщэжыну щытыну хуейкъым ар. Ар сэ щытестхатэм къыжысӏэну, япэрей дыдэу хэкум къэзгъэзэжауэ щыгъуэ махуэм сыхэлэжьэну щытти, мис сигурэ си псэкӏэ хэслъхьэри, си нэр уфӏыцӏауэ дэ нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм дыщыпсэум къыдэхъулӏахэ псори сигу къэкӏыжурэ сурэтым хуэдэу къыжысӏа. Пэжымкӏэ тӏэкӏуи сигу къеуа кӏуэ Сириеми зауэ зэрыщыӏэм щхьэкӏэ, псалъэм папщӏэ гукъеуэ закъуэу щыгъуэ махуэм щхьэкӏэ къыжысӏэтэкъым а уакъытым. Сириеми адыгэхэм щхьэкӏи къыжысӏати, а уэрэды сэркӏэ лъапӏэ ӏей дыдэ. Нтӏэ. Нтӏэ, хамэ къэрал псоми адыгэ дэнэ щыӏэми а уэрэдыр ягъэлъапӏэу щытщ, нтӏэ, ди таурыхъышхуэщ ди лъэпкъ. Ае. Ди жагъуэщ, ауэ нэтыным и кӏэм деж нос, Абир. Зэман куэд уэдгъэхьыну дыхуейтэкъым, гугъу уэдгъэхьыну дыхуейтэкъым, ауэ мо и кӏэм деж къыджепӏэтэмэ, сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ, сыт хуэдэ уи гум хэлъхэм къыджепӏэу щытмэ? Мурадхэ сиӏэ сэ мурадкъым ар. Ар лъэӏум хуэдэу сигукӏэ сыхуей псалъэ гуэрэ яжесӏэну нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэм щыпсэу адыгэхэр. Уакъытыр макӏуэри, псынщӏэу-псынщӏэу сыт хуэдэми фи хэкужьым къэвгъэзэж. Фи анэ хэкужьыр ӏэплӏэ къывишэкӏыну къывожьэри, гу хуабэкӏэ къывожьэри къэвгъэзэж псори. Ар илъэс къэс псоми хэт къакӏуэми яжызоӏэ. Уакъыты макӏуэ, хьэлъэ, фыкъэкӏуэжми хьэлъэ, уакъыти фыхуей зэман фесэну. Ауэ фэ иджыпсту фи бынхэра, фи бынхэр къэвгъэкӏуэжын хуей. Фэ иджы фыкъэмыкӏуэжыфми, фи бынхэр къэвгъэкӏуэж, фи бзэ евгъащӏэ, ди анэбзэ, ди адыгэбзэр фи сабийхэм явгъэцӏыху. Адыгэбзэр кӏуэдыжмэ, адыгэ лъэпкъ мэкӏуэд. Щыӏэкъым мы дунейм лъэпкъ и бзэ имыхъумэмэ, лъэпкъ къэнэжу. Ирикъунрэ ди лъэпкъ хокӏуадэ. Ара сэ ӏэмалу лъэӏуу сиӏэр цӏыхухэм я нэзгъэсыну. Гурыӏуэгъуэщ ари, псалъэ дахэщ, псалъэ быдэщ. Арэзы къыпхуохъу, Абир, зэман зэрыуиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ си гуапэ хъуа, ныщхьэбэ мы нэтыным хэтащ ди гъусэу, уи хъыбархэр, уи таурыхъ, уи биографие къыджепӏащ, ари ди гуапэщ. Арэзы къыпхуохъу. Хъеркэ дызэхуэзэжын? Тхьэмкӏэ. Сэри сыхуейуэ уэ къыбжесӏэну Тхьэ уигъэпсэу ахуэдэ программэ зэрыпщӏар. Псалъэм папщӏэ уэри дэр хуэдэу, мис адыгэбзэр къыбохъумэ уэ уи ӏуэхумкӏэ, адыгэ цӏыхухэм уадопсалъэ адыгэбзэкӏэ икӏи цӏыхухэм ялъагъу уэри адыгэ лъэпкъымрэ адыгэ хабзэмрэ зэрыпхъумэм щхьэкӏэ уэри Тхьэ уигъэпсэу къыбжызоӏэ, Нарт. Лъэщу, лъэщу си гуапэ хъуа мы программэ дахэм сыкъызэревгъэблэгъар. Сэлами, сэламышхуэ Иорданием щыпсэу адыгэхэм псоми сэлам язохыж, къывжызоӏэ уэри псори фыкъеблагъэ, ди хэкужьым фыкъеблагъэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Арэзы къыпхуохъу, Абир, ӏейуэ ди гуапэщ. Ара, ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Хъеркэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Хъыбар дахэхэри, фи уэрэд дахэхэри дедэӏуэн дыножьэ. Хъеркӏэ, хъеркӏэ. Тӏэ, мис ди нэтыным еплъахэм псоми сэлам фехыжынс, ди гъусахэм псоми, фи хахэм псоми псэу тхьэрэтхъуэхъу жытӏэнс. Аращ ныщхьэбэ мис нэтыныр апхуэдэу щоух, ауэ мэрем щхьэщыкъакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ хъеркӏэ дызэжьэжынс. Абы щыгъуэ апщӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм дигъэта, узыншэу.